Wutrobnje witajće do Chrósćic, seien Sie herzlich willkommen zu unserem großen Jubiläum. 800 lět wosada Chrósćicy, to so dźensa woswjeći. Na nas čaka nětko swjedźenski čas ze 44 wobrazami. Wjacore měsacy dźěła tja tam nutřka w kóždym jednotliwym wozu. 500 do 600 wobdźělnikow to su. A tutón ćatl njewobsteji wězo jenož z wozow, ale wězo tež z towarstwow z našeje gmejny, z našeje wosady. Wjeselimy so tuž, zo su kapały a tež chóry pódla. Aha, snano samo jedna abo tamne žiwe zwěrjo. Mi po boku tu dźensa jako eksperta je naš wosadny knjez farar Měrćin Delenk. Póć Pon Chrystus. Na wěki amen. We předpolu chcu prajić, zo je to třeći wulki swjedźenski ćah. Es ist der dritte große Festumzug nach dem Zweiten Weltkrieg in Crostwitz. Er ist ein bisschen anders als die bisherigen Züge. Heute fangen wir nicht mit dem Jahr 1225 an, sondern mit der Vorgeschichte der slawischen Besiedlung. Chrósćicy su potajkim wjele starše kaž 1225, a to bě nam wažne tu pokazać. Aber der Name, der ist dann erst 1225 sozusagen ins Leben gerufen worden. A nětko wone hižo přińdu, ći prěni, tamle so přibliži nam swjedźenski ćah. Holcy w swjedźenskej drasće a so wězo tež z tafličku z jubilejnym logom. Wir sehen jetzt schon die Spitze des Festumzuges, sie nähert sich. A nětko přejemy wam wjele wjesela. Započinamy nětko z prěnim wobrazom. Čisło 1, to je wobraz zasydlenja. Mjez Łobjom a Solawu to bě w zapadźe a Bobrom we wuchodźe. Hornju Łužicu, tón wobsydleše tehdy kmjen Milčanow. Předchadnicy Hornjoserbow, woni běchu ratarjo, běchu tež rjemjeslnicy, wikowarjo a zaběrachu so wězo tež z pčołarstwom. Und das sind quasi unsere Ur-, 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 ja, unsere Vorfahren. Die Vorfahren der Obersorben. Das waren Bauern, Handwerker, Händler. A te zajimawe bě, woni wěrjachu do wjacorych bohow. A kak móžemy sej to předstajić, knježe fararu? Cyle dokładnje my to tež njewěmy. Rady bychmy wědźeli, kak je so wšitko wotměło a kajku liturgiju ewentualnje su swjećili. Ale štož wěmy, woni běchu wěriwi. A to je za nas jedyn jara hłowne wuprajenje. Wěru su woni měli. Beim ersten Bild sehen Sie eine Schnitzdarstellung alter slawischer Götter. Das Vorbild dieser wurde in Mecklenburg gefunden und hier nachgeschnitzt vom Herrn Alois Scholze aus Seuritz. Wobraz zestajichu wobydlerjo z Kopšina, z Nuknic a tež z Prawoćic, Nuprakojo wšako so woni mjenuja. Druhi wobraz, tón pokaza hrodźišćo w Kopšinje. Nachdem sich die Milzener hier niedergelassen haben, wurde das Gebiet im 9. und 10. Jahrhundert zunehmend zum Aufmarschgebiet unterschiedlicher Heere, so dass sich die Milzener schützen mussten, und es wurden hier viele Burgwälle gebaut in der Gegend. Aber die Kopšiner Schanze war eine der zentralen Burgwälle der Milzener. Kopšin běše tehdom sobu te najwjetše hrodźišćo tu w kraju Milčanow z někak 1000 ludźimi, also to bě howorska ličba, małke městačko, móžemy prajić. Das Bild der Kopšiner Schanze wird dargestellt von den Dörfern Kopšin, Nuknitz und Prautitz. Jedna z tych skupinow, kotřiž su najzašo ze swojim wozom započinali, z twarom, a to předewšěm jara akuratne, su rešeršowali a slědźili, samo sej do muzeju w cuzbje dojěli a sej originale wobhladali. Wuběrne zeberanišćo a Roman Nuk wobara so přećiwo Frankam a Madźaram. Wobraz čisło 3 pokaza Cyrila a Metoda, kotřiž su nam křesćanstwo tu přinjesli, a wězo tež biskopa Bena. Ja, wir begrüßen den heiligen Benno aus Meißen, den Bischof damals, der sogar angeblich Sorbisch gelernt hat. Budź chwaleny Jezus Chrystus! Chrystus wčera, Chrystus dźensa, Chrystus na wěki! Słyšće, słowjanske ludy, słyšće słowo Bože! W lěće 986 załoži so mjenujcy mišnjanske biskopstwo. Ab Ende des 11. Jahrhunderts wurden die Milzener dann zunehmend von deutschen Missionaren christianisiert. Und ein Name, der hier oft fällt, ist Bischof Benno. Der 10. Bischof des Bistums Meißen. Unsere Gegend ist sehr mit dem heiligen Benno verbunden. Er hat die Sprache der Menschen hier vor Ort gesprochen. Das heißt, er hat die Herzen der Menschen erreicht und hat wohl als Erster das Christentum einpflanzen können in das Herz der Menschen. Deswegen wird er hier besonders verehrt. Deshalb auch das Gut in Schmochtitz mit der Bezeichnung Heiliger Bischof Benno. A zo je so tuta christianizacija potom tež poradźiła, to dopokazatej kamjenjej, kotrež ležitaj tu na kěrchowje. Křesćanske kamjenje, křesćanska symbolika, na kěrchowje namakana, za tutón kěrchow nadźěłana, pokaza na to, zo je hižo před 1225 wěra tu žiwa była. Třeći wobraz prezentuje wjeska Dobrošicy. Das Dorf Doberschütz stellt die Christianisierung dar. Nětko Via Regia, znaty horni puć, takrjec kralowski puć, dźensa je to putnikowanski puć. Wjeska Wětejnca, Dürr-Wüknitz, swjeći lětsa tež 800-lětny jubilej a woni předstaja wikowarjow, kiž su tehdom daloke puće na so wzali a tu wikowali we wjeskach. Snano je tež tohodla naša wjeska nastała, to tak prawje njemóžemy dopokazać. Znajwjetša 8 lět stotku je so započało wuwiwać tuta Via Regia jako wikowanska a tež wojerska dróha. Die Via Regia, auch genannt Hohe Straße, wurde im 8. Jahrhundert erbaut und sie verbündete den Osten mit dem Westen Europas. Die Straßenführung, die wurde manchmal geändert. Das hing damit zusammen, dass die geologischen Gegebenheiten manchmal nicht so waren, wie man sie bräuchte. Man musste ja auch mit einem Wagen, der durch Pferde gezogen wurde oder per Hand gezogen wurde, vorankommen. Deswegen musste man nach Möglichkeit ebene Wege suchen. Deswegen wurden manchmal auch Wege verändert, weil andere besser waren als das, was man bisher hatte. Jara wuznamna a wažna dróha tež dźensa hišće. Jakubowy puć wjedźe dźensa putnikow do Santiaga. Wutrobny dźak. A nětko tu prědku hižo pjaty wobraz, Crostwitz 1225, wuhotowany wot wuchodnych sow wosady. 1225, to běše te lěto prěnjeho pisomneho naspomnjenja. Die erste urkundliche Erwähnung wird im fünften Bild dargestellt, Crostwitz 1225. Und der Name kommt vom Herrn Henricus de Crostwitz, der nach Kamenz geritten ist und zusammen mit dem Herrn Prautitz und dort seine Unterschrift unter die Urkunde gesetzt hat. A tuž jěcha tam prědku Henricus de Crostwitz na konju. Originalny dokument, kotryž je wón tehdy podpisał, tón leži tež dźensa hišće zjawnje přistupny, a to w Kamjencu. Tam móžeće sej jón wobhladać. Nětko Klóštermarina hwězda. A to wuběrne na tym je, zo běža tež knježnje z klóštra sobu. Wulki kompliment. Ein herzliches Willkommen den Schwestern des Zisterzienserklosters Sankt Marienstern. Frau Thyssen mit ihren Mitgliedern des Konventes geht heute für uns mit und zeigt, ja, das Kloster ist ein Zentrum des Glaubens in unserer Region. Wir leben miteinander und freuen uns darüber sehr, auch dass Sie heute dabei sind. Herzlich willkommen. Haj, to běše, abo je cistercienski klóšter, tehdy wot swójby kamjenskich knježkow załoženy. A jako bu załoženy, bu jemu patronat nad Chróšćanskej wosadu dowěrjeny. Wjace hač połsta sydlišćow klóštrej słušeše samo hač do Kulowa někak. To rěka, zo dyrbjachu podanejo tež za tutón klóšter dźěłać. A to hač do lěta 1832, potajkim nimale 600 lět. A woni mějachu tam tež sudnistwo. Snano zajimawe, cyle skrótka, knježe farar, wie ist es zu der Namensgebung gekommen? Marienstern ist der Ort, der mit einem Stern tatsächlich zu tun hat. Wer durch die Gegend aufmerksam fährt, wird auch an manchen Kirchen, wie zum Beispiel in Nebelschütz, als Spitze einen Stern entdecken, als göttlichen Hinweis. Hier hat die Patronatsherrschaft mitgetan, dass ein Kirchbau verwirklicht wurde. Interessant ist, dass das Kloster Sankt Marienstern die Urkunde aufbewahrt im Archiv, auf die auch Crostwitz sich beruft mit der 800-Jahr-Feier, nämlich die Gründungsurkunde der Stadt Kamenz liegt im Kloster Sankt Marienstern. Tu widźiće model klóšterskeje cyrkwje, jara rjenje zhotowjeny, a cyrkej je w baroknym času tak nastała, kaž móžemy ju dźensa widźeć. Wutrobny dźak Pančicy-Kukow za tute rjane wobrazy. Klóšter Marijina hwězda. A jako sydmy wobraz přińdźe swinjarnja. Woni prezentuja so w lěće 1297, wšako bě to tež prěnje naspomnjenje swinjarnje. Swinjarnja přisłušeše klóštrej a bu hižo wot spočatka sem chróšćanskej wosadźe přirjadowana. Schweinerden ist das Bild Nummer 7, eventuell von Schweineherden. To hač do lěta 1832, potajkim nimale 600 lět, dyrbjachu pola njeho tu wotedawki płaćić, dźěła za klóšter wukonjeć. A woni mějachu tam tež Wy wšak wěsće, zo wjedźe nimo swinjarnje tež Via Regia, wažny puć k wikowanju. Runje dla toho mějachu w swinjarni póštowu staciju a tule widźiće cyle wosebitu koretu, kotruž su sej Swinjenčenjo tu organizowali. Ekstra z Mišnja je wona přijěła. Haj, cyle prawje. A tón wobsedźer rěka, Herr Görnke. Herr Görnke, wenn Sie hier daneben stehen, Dankeschön, dass Sie uns diese Postkutsche ausgeliehen haben. Wunderschön, ein wunderschönes Bild. Nimo toho pokazaja hladanju w swinjarni. A jeli spóznajeće jednu wosobu na wozu, potom je to wězo ta mała kucharka při horncu. Prěnja je wona zaćahnyła do tutoho domu a jako posledna jón tež zaso wopušćiła. Klóšter, kaž tež Ralbičansku cyrkej. Im Jahr 1429 kamen hier die Hussiten aus Böhmen und haben die Gegend überfallen, das Kloster ausgeraubt. Im Jahr 1713 wurde in Schweinerden dann auch an der Via Regia eine Post gegründet und deshalb auch diese schöne Kutsche aus Meißen, wurde mir gesagt. Ganz deutlich überliefert, dass Ralbitz dann fortan keine Kirche mehr hatte über eine sehr lange Zeit. Wobraz čisło 8, das Bild Nummer 8, stellt die Hussiten dar, předstajeny wot Pančicy-Kukowa. Zady husića běža, wojaki, kiž su klóšter zničili w 15. lětstotku. Widźimy hišće husiske wokno, kiž dopomina na tutón surowy čas. Haj, w lěće 1429 su tu husitske wojska z Čěskeje přišli a kónčiny nadpadnyli. Wurubichu, zničichu tež klóšter, kaž tež Ralbičansku cyrkej. 1429 kamen hier die Hussiten aus Böhmen und haben die Gegend überfallen. Aber unsere Kirche blieb verschont. Ja, es ist ganz deutlich überliefert, dass Ralbitz dann fortan keine Kirche mehr hatte über eine sehr lange Zeit. Erst im 18. Jahrhundert wurde in Ralbitz wieder eine Kirche errichtet. In der Zwischenzeit haben die Pfarrer von Crostwitz für Ralbitz Sorge getragen und ebenso auch für Rosenthal, den Wallfahrtsort, den wir ja heute noch mehrfach im Jahr besuchen. Wuběrne, wulki kompliment. Die Pest und Sebastiansbruderschaft heißt das Bild Nummer 9. Mór a Bratrstwo swjateho Bošćana, a to přewza wjes Jaseńca. Haj, žana rjana tema, ale rjenje přesadźene. Předstaji so strašna, husto smjertna epidemija. Mór tuta zachadźaše tu kónc 14. lětstotka, potajkim hišće do husitow. 1491 so Bratstwo swjateho Bošćana tu załoži, potom zo bě někotre lěta njeaktiwne, 1680 zaso wobnowi. A hač do dźensnišeho Bratstwo swjateho Bošćana jako socialne a modlerske zjednoćenstwo dale wobsteji. Interessant ist in dem Zusammenhang, wenn wir über die Bruderschaft des heiligen Sebastian sprechen. Ursprünglich heißt sie Bruderschaft der heiligen Fabian und Sebastian, aber Fabian ist über die Jahrhunderte abhanden gekommen. Von Sebastian ist die Rede. Die Bruderschaft, das ist noch interessanter, hat von Anfang an Frauen und Männer als Mitglieder, war immer Frauen und Männern offen. A nětko wěnujemy so wobrazej čisło 10, kotryž pokaza fararja Temlera a tež reformaciju. A tutón wobraz prezentuje nam wjeska Smječkecy. Haj, we wosadźe dawachu rozestajenja mjez katolikami a ewangelskimi. 1559 bě Jan Jurij Temler farar w Hodźiju. Swoja wosada so ewangelskej wěrje přizamkny, ale farar Temler chcyše katolski wostać a přińdźe tuž jako farar do Chrósćic. A w tutym času je tak a tak wjele Serbow wot katolskej k ewangelskej wěrje změniło. Tehdy běše tu podźěl ewangelow 90 procentow a jenož hišće 10 procentow běše katolskich. Dźensa pak je to skerje nawopak. Interessant, dass im Zusammenhang mit dem Bäderwesen wieder evangelisches Leben hier in der Gegend ein Zentrum bekam, in Schmeckwitz. Deswegen machen auch die Schmeckwitzer dort bei diesem Bild mit. Die Kirche in Schmeckwitz wurde ungefähr um die Jahrhundertwende errichtet als evangelisches Gotteshaus, vor allem eben für jene, die in die Bäder kamen bei Schmeckwitz. A nětko słyšiće tu bubon 11. wobraza z titulom Šwedojo we wosadźe. Das Bild Nummer 11 heißt Schweden in der Pfarrei. Es wird dargestellt von den Oberlausitzer Landsknechten. To je towarstwo z Kamjenca a woni předstaja tu 30-lětnu wójnu, kotraž zachadźeše wot lěta 1618 do 48 a tute šwedske wójska wurubichu a wotpalichu klóšter w Pančicach-Kukowje a tež putnisku cyrkej w Róžeńće. Es sei noch kurz erwähnt, als die Schweden hier einfielen, ging es dem Pfarrer von Crostwitz sehr schlecht. Man hat ihn gefangen genommen, ihm die Ohren abgeschnitten und ihn erhängt. Aber die Menschen aus dem Ort kamen zu Hilfe und haben ihm zumindest das Leben gerettet. Die Ohren waren aber weg. Ich möchte ganz herzlich die Oberlausitzer Landsknechte begrüßen hier in Crostwitz mit Stefan Seibt an der Spitze. Schön, dass Sie mit diesen wunderschönen Piken gekommen sind und hier die schwedischen Soldaten und Söldner darstellen. Haj, za našimi Šwedami tam ćahnu Ralbičenjo. 1754 su so woni wot Chróšćan wosady wotsalili. To běše tehdom zasłužba Jakuba Jana Józefa Włoskeho. Biskopa Włoskeho. To běše tak, zo je potom tón kapłan wot Chrósćic přewzał te farstwo we Ralbicach. Kapłan Jakub Delenška běše prěni farar w Ralbicach. A widźiće na tutym wozu patronku ralbičanskeje wosady, swjata Katarna z kołom a z měčom. A poł wšej Łužicy znaty je wězo ralbičanski kěrchow. Ralbicy 1754, wutrobny dźak ralbičanskej wosadźe, zo su sej tajku prócu dawali a krasny wóz tu natwarili. Gotteshaus, vor allem eben für jene, die in die Bäder kamen bei Schmeckwitz. Doktor Rachel ist die Person, die für die Bäder besonders im Mittelpunkt steht, als derjenige, A hižo smy při 13. wobrazu z titulom Biskop Włoski a Wotrowska wosada. Wot časa reformacije słušeše Wotrow do Chróšćanskeje wosady. Haj, a kaž to takle je, tehdom hišće njedawachu awta, nichtó njemóžeše spěšnje do Chrósćic přińć, dyrbjachu dołho běžeć z Wotrowa do Chrósćic a potom ani městna njebě w cyrkwi. Sie kamen aus Ostro damals zu Fuß nach Crostwitz in die Kirche, aber es war zu anstrengend und hier hatten sie dann keinen Platz und dann haben sie sich dafür entschieden, eine eigene Kirche zu bauen. A Jakub Jan Józef Włoski z Bärenstama kupi najprjedy wotpalene Pjelcyc kubło we Wotrowje a da tam w lěće 1769 cyrkej natwarić a załoži faru. Wot lěta 1772 sem je Wotrowska wosada samostatna. Wuběrny wobraz tu zapłać Bóh wam. Włoski je so narodźił pola Čunkec, wjeseli dźensa, tam je ródny dom tutoho sławneho biskopa, kiž tu prědku rjanej korěći sedźi. Budź was Chrystus, knjez Włoski a knjez farar. Administrator Nowowotrowski. Cyle prawe. Štož wotrowske žony zdobom prezentuje, to je originalna drasta, kotruž su tehdy k mšam nosyli, a wězo tež mužojo tutu originalnu drastu nosyja. Haj, a tu je rjany model Wotrowskeje cyrkwje zhotowjeny wot Alojsa Šołty zaso. Wutrobny dźak. A tamle widźiće kapawu Horjany, serbsku dujersku kapawu, zahraja wosebje serbsku, morawsku, čěsku dujersku hudźbu. Wjeselimy so, zo su woni dźensa tu a zo wobrubja při krasnym wjedrje tutón naš swjedźenski ćah. Wčera hišće hač do nocy tu w wulkim stanje skupina Horjany, die Blaskapelle Horjany sitzt hier auf dem Kremser, im Jahr 1994 gegründet. Trójce hižo zdobychu sej tón tak mjenowanu krónu dujerskeje hudźby Sakskeje. Dreimal haben sie die Krone der Blasmusik Sachsens gewonnen. To su pola mje na primicy piskali, hdyž sym ja na měšnika swjećeny, sym ja swjećił primicu a prěnju reju sym ja z mojej maćerju rejował w Njebjelčicach na žurli. Horjanja su tehdy hrali. Schula Chrósćicach, die Schule in Crostwitz ist das Bild Nummer 15 und auch dargestellt von der sorbischen Grundschule Jurij Kiška hier aus Crostwitz. 1772 bu prěnja šula w Chrósćicach załožena, a to na městnje dźensnišeho Dučmanec domu. Dučmanec korčmja bě potajkim prěnja šula. 1837 bě potom w Chrósćicach dalša, druha, stara šula. Kotraž pak tež wjac njesteji, tehdy při kěrchowje. A zajimawe, tehdy běchu wjacore šule tu w Chrósćicach, mjez druhim tež ratarska šula. 1903, 1904 so potom wulka šula při dróze do Jaseńcy natwari. Heute die Räumlichkeiten der Gemeinde. Šulu prezentuje tam wosebita rjadownja. Něchtožkuli ju snano spóznaje wučerku, kotraž tam na wozu steji. Knjeni Hermanowa prezentuje wučerku Rynčowu, kotraž je lěta dołho serbskej drasće před rjadownu stała a wuwučowała. Heute hat man hier in Crostwitz nur noch die Grundschule. Der Crostwitzer Schulstreik ist das Bild Nummer 16, wieder dargestellt von der Grundschule Crostwitz. Ja, im Jahr 2001 wurde eine neue fünfte Klasse hier in der Mittelschule verboten, denn sie sollte geschlossen werden. Und über Wochen haben die Eltern und andere protestiert und dafür gekämpft, dass die Schule erhalten bleibt. Při šuli so stawkowaše starši a tež njebofarar Clemens Rehor so zasadźowachu, srjedźnu šulu zdźeržeć. Za tutón čas tehdy wšak wučerjo potom njesmědźachu w šuli wuwučować, město toho su to tehdy potom wuměnkarjo přewzali. A wěm so dopomnić, zo bě tež dźěd Katki tehdom zastupował jako něhdyši wučer a je wuwučował geografiju a sport. Weitere Schule erbaut. Štož je ta dźensniša stara šula. A farar Rehor, wón je tehdom přeco horje přišoł po kemšach a je krótku Božu mšu dźeržał. Chróšćansku šulu, srjedźnu šulu zdźeržeć so na žel njeporadźi. Im Jahr 2003 wurde sie dann geschlossen. Plakaty, kotrež widźiće, to su takrjec originale, tež tute hesła sće tehdy móhli čitać w Chrósćicach, jako je so na šulskim dworje stawkowało. Wobraz čisło 17, Rajtwane budźe. W lěće 1780 farar Cyž wozjewi z klětki, zo so njejěcha wšelkich połožkow dla. Kubler Ryćer z Nuknicy zawoła w cyrkwi Horjekazy chóra: Rajtwane budźe! A tak potom tež bě. Hačkuli su jim zakazali, su chróšćansce jěchali. Knježe farar, wěsće, što su te pozadki byli? To my docyła nochcemy tak jasnje wědźeć. Něšto je było, tak zo je farar prajił, to njemóže tak dale hić. Ale ludźo su so nakazali a wosebje su wone prajili, knjez farar, my jěchamy, wšojedne što je. Die Bauern, die besorgten sich dann eigene Fahnen, mussten sie nähen, weil sie Angst hatten, dass sie die von der Pfarrei nicht bekommen würden. Und seitdem hat die Crostwitzer Osterreiterprozession vier Fahnen an der Spitze. Štyri křižerjo ze štyri wosebitymi chorhojemi. Tute chorhoje su sej woni wupožčili w Ralbicach a tež w Radworju. Dokumentuja tehdomnišu zwadu. Ja, und das sind die Originaltrachten der damaligen Osterreiter. Das ist eher ein Hut, ein Bauernhut der damaligen Zeit. Osterreiter heute, die haben einen Zylinder, dargestellt von vier Osterreitern aus Crostwitz, der Familie Gärtner. Posledne wotprawjenje. Die letzte Hinrichtung wird im Bild Nummer 18 dargestellt durch Höflein und die Gruppe Přezpólni. Skupina Přezpólni spěwa smjertne spěwy. Pawluš, Jakub Kmeć z Baćonja, zaměškri 8. februara 1802 woheń we Wudworju. Wosom statokow so wotpali 31. awgusta. 1804 so na Šibjeńcy wotprawi přez mječ a potom so spali. Am 31. August 1804 fand die letzte Hinrichtung auf dem Galgenberg bei Crostwitz statt. Bě to posledne wotprawjenje a cyle zajimawe je, zo běchu za jeho wotprawjenje 300 a 500 pomocnikow do Chrósćic zwołane, zo běchu zaprawom pohladali. Knjez Erkhard Kliemann chce tomu hišće něšto prajić. Ja sym tón Richter und ich habe dem Volk immer etwas zu sagen. Słyšće, ludźo, hört, ihr Leute, so enden die Brandleger, die Wegelagerer, die Däuben, die Betrüger, die Meuchelmörder, Dirnen und Ehebrecher. Sie werden durch das Schwert gerichtet. Der entleibte Körper wird verbrannt und die Asche an Ort und Stelle verscharrt. Posledne słowa, kotrež je wony skućićel w lěće 1804 słyšał, Pawluš to bě, kotryž je Wudwor zaměškrił. Die Crostwitzer Osterreiterprozession hier an der Spitze. A nětko runje namóžće wobraz čisło 19, wohnjowa wobora. Gerade über die Brücke kommt das Bild. Wobraz čisło 19 předstaji tej wohnjowej wobarje z Chrósćic a tež z Pančic-Kukowa. W lěće 1822 je Jurij Kießling, to běše wuznamny chróšćanski wunamakar, sykawu za hašenje zhotowił. Feuerlöschpumpe, by Němc rjekł. Und diese Feuerlöschpumpe wurde vom Crostwitzer Erfinder Jurij Kießling 1822 entwickelt und seitdem gab es quasi die erste Feuerwehr in Crostwitz. Dieser Herr Kießling hat auch 50 Kirchturmuhren konstruiert und noch viel mehr. Er ist wirklich über die Grenzen bekannt. Georg Kießling, hier in Crostwitz geboren. A wšitkim wohnjowym wobornikam zapłać Bóh tón Knjez za wašu słužbu na tutym městnje. To je raz trošku dlěši wobraz. Prěnje zwony we Chrósćicach su na kóždy pad dawali 1508. Stare zwony buchu wšitke 1860 přelate na nowe zwonjenje. Mit Glocken ist ja eine Kirche immer gut gesegnet und jeder freut sich, wenn er Glocken hat, die gut klingen, auf die er stolz ist. Wir kommen mit drei Glocken seit 1955 aus. Hier in Crostwitz, hatten schon Verschiedenes geläut an der Pfarrkirche, sind sehr froh darüber, dass unsere Vorfahren das uns ermöglicht haben, dass bis in unsere Tage alles gut funktioniert. Jede Glocke braucht auch bei der Weihe ihre Paten, die sehen wir mit auf dem Wagen. Swětowymaj wójnomaj dyrbjachu so chróšćanske zwony wotedać, dokelž běše metal trjeba za zhotowjenje brunjow. Und im Jahr 1955 wurde die Firma Schilling beauftragt, in Apolda drei neue Glocken zu gießen. Und das ist einmal die große Glocke der heiligen Maria geweiht, die mittlere Glocke unserem Patron Simon und Juda Thaddäus a najmjeńši zwón je tón zwón swjatym Bosćanej poswjećeny. Tehdom w lěće 1955 su 24 křižerjow witali tute zwony a hišće něšto jara wažne. 1984 su so wot Eterna, wot rozhłosa natočili te zynki, te móžemy dźensa hišće na jednej Eterna-tačeli słyšeć. Die größte Glocke wiegt 2050 Kilogramm, also etwas mehr als 2 Tonnen. Die mittlere etwas mehr als 1 Tonne und die kleinste Glocke 760 Kilogramm. Und Herr Pfarrer, Sie haben vorhin erwähnt, noch eine vierte Glocke ist in Aussicht. Ist die dann noch kleiner? Wie viel wiegt die? Eine ganz kleine Glocke. Sie wird nächsten Sonntag in der Heiligen Messe geweiht werden und zum ersten Mal angeschlagen werden. Sie soll dann künftig beim Hauptgottesdienst die Wandlung hörbar machen, auch nach außen hin. Potajkim ministranća potom wjac njetrjebaja klinkać. Ministranća dyrbja cyrkwi klinkać, ale zwónk změje tež jedne dźěło, to smě potom kneflk stłóčić, zo susodźi wědźa, něke je přežohnowanje. W Chrósćicach zwony zwonja a njebimbola. A njeklepotaja kaž w druhich wosadach. Chróšćanske zwony z třomi kmótrami. Wuběrny wobraz, aplaws za tutón rjany wobraz tu. Nětko je tu tež přichodny wobraz čisło 21 tu, prěnja schadźowanka, die erste Schadźowanka ist das Bild Nummer 21, dargestellt von der Crostwitzer Jugend. W lěće 1875 su so Arnošt Muka, Jakub Bart-Ćišinski a Jan Arnošt Holan rozsudźili, prěnju schadźowanku tu w Chrósćicach přewjesć. To běše schadźowanka serbskich studentow a gymnaziastow. Štóž je dźensniša Gerdesec putniska hospoda, to běše tehdy Trucec hosćenc. Chróšćan młodźina prezentuje nam prěnju schadźowanku. Dźensa wšak wotměje so schadźowanka předewšěm w Budyšinje. Zašły raz w Chrósćicach bě wona 2006. Spočatnje hišće husto na wsach, mjeztym poprawom jenož hišće w měsće. A nětko podamy so nobl, nobl do kupelow. Wobraz čisło 22, Smječke ćehnjo prezentuja Smječkečanske kupjele. Tute su so tehdom załožili wot Mikławša Rachele a wot Else Brandström. A my mamy tam dźensa hišće jednu kupjel stejo, druhe su so zničili, po wójnje zwotorali abo spalili. Dźensa je tam dom swjateho Jana, tam widźiće tež jednu ewangelsku cyrkej a ta je so natwariła, dokelž su ewangelscy hosćo přišli a woni su chceli měć dušepastyrske zastaranje. Die Bäder in Schmeckwitz sind im Bild 22 durch die Schmeckwitzer präsentiert. Ja, im 19. und 20. Jahrhundert wurden Schwefelquellen benutzt und drei Moorbäder errichtet. Jónu Marijina studnja, jónu kupjel Strowjo a tež Janska kupjel. A sławnej wosobinje wustrowištej tam w Smječkecach wjele pacientow. To běše jónu doktor Mikławš Rachel a Elsa Brandström, Běły jandźel Sibirskeje mjenowana. Po njej je tež wohnjowa wobora w Smječkecach pomjenowana. Von Doktor Rachel wissen wir heute sehr wenig. Sein Grab befindet sich in Crostwitz auf dem Friedhof, wird heute noch ständig in Ordnung gehalten. Es wird erzählt, als Doktor Rachel starb, er hat in Kuckau gewohnt, dann säumten Studenten, die er in Dresden unterrichtet hatte, von seinem Wohnhaus bis zum Ortsausgang die Straße. So anerkannt war er unter den Studierenden. Z lěta 1754 putnikuje Chróšćan wosada tež prawidłownje do Krupki. Tež do Rumburka a Filipowa su tehdy putnikowali. Zhubiło so přez lěta trochu je, ale 1980 so putnikowanje Chróšćanow do Krupki znowa wozrodźi. Wosadna młodźina putnikuje z toho časa kóždolětnje do Krupki a na iniciatiwu tehdomnišeho kapłana Michała Andersa je so to takrjec wozrodźiło. Jurij Kokla je tehdy prěnjemu razej tón Trabant do Krupki jěł, kotryž tamle přijědźe. Haj, tam mějachu poprawom wšitke wažne wačoki putnikow a putnicow sobu a z lěta 2004 mjenujcy putnikuja tež dorosćeni zaso do Krupki. 12 putnicy tehdy běchu a z toho časa tež woni kóžde lěto puć na so wzaja. Wróćo do Chrósćic potom z awtom dźe. Im Jahr 1980 wurde die Pilgerung der Jugendlichen nach Krupka, nach Tschechien, vom damaligen Kaplan Michael Anders initiiert. Und alljährlich pilgern die Jugendlichen von Sonntag bis Freitag nach Krupka und wieder zurück. Kak daloko to někak je, knježe farar Delenko? My smy přeco prajili, to je 100 kilometrow tam a 100 wróćo, ale tón puć je so stajnje měnjał a přez to su hranicy wočinjene tež krótšił, tak zo w běhu toho tydźenja to derje móžeš wšitko zmištrować. Ja sam sym měł tu składnosć šěsćkróć te putnikojo nawjedować, móžu rjec, zo je přeco jedne jara wočerstwe, wjace putnikow njebyło, dokelž młodostni w tym času tež zamóža lěpje a lěpje tomu wotpowědować, štož sami poprawom chceša, za sebje tež jedyn poćah namakać k paćerjej a k Bohu. Wobraz čisło 24, tu runje nimjerčany Baćon, das Bild Nummer 24, Storcher, dargestellt durch die Storcher Pfarrei. 1869. Praji Michał Hórnik, zo je to zhromadna naležnosć wšitkich katolskich Serbow w Baćonju stajić jednu cyrkej. Tam ma nastać samostatna wosada. Po cyłych Serbach hromadźachu za to pjenježne dary. Dokal ma so cyrkej stajić? W Čornecach abo Baćonju. Rozsud padnješe na Baćon. Im Jahr 1887 wurde die Kirche geweiht und 1911 die Pfarrgemeinde gegründet. Interessant ist bei der Kirche in Storcha, dass sie ganz entgegen sonstiger Tradition nicht geostet ist. Also sie steht nicht in West-Ost-Richtung wie andere Kirchen. Wobraz čisło 25, Chor Lipa, předstajeny wot chora Lipy, das Bild Nummer 25 ist der Chor Lipa. Chor Lipa je so załožił 1907, wučer Jurij Słodenk je te towarstwo załožił. Im Jahr 1907 wurde in Panschwitz-Kuckau die damalige Singgemeinschaft Lipa Serbska gegründet. A z tuteje Lipy Serbskeje je so potom Chor Lipa wuwił, kotryž pěstuje namrěwstwo towarstwa hišće dźensa. Woni maja wjele, wjele wustupow přeco za lěto, wosebje nalětni koncert we klóšterskej zahrodźe a potom hodowny koncert tež we Róžečan cyrkwi. My so wjeselimy, zo je tež Chor Lipa tu dźensa do Chrósćic přišoł. A tu widźimy kulu na wěži, tak rěka wobraz Dobrošic. 1911 je kula kaž tež křiž a wjertawka z cyrkwje Wichoradla padnyła. Dokumenty so zhubichu. Hišće lěto na to, 5. junija 1912, připrawi so zaso nowa kula na wěži. Herr Pfarrer, was für wichtige Dokumente sind in dieser Kugel auf der Kirchturmspitze? Ich habe selber noch nicht erlebt, dass die Kugel geöffnet worden ist. Wir haben aber die Dokumente, die in der Kugel gefunden wurden, von 1968. Die sind alle abfotografiert, alle sind ganz deutlich nachzulesen, zu sehen. Interessant ist, als wir unsere Kirche renoviert haben, 2019 haben wir das Dach gemacht, da war der Schaden von 1911 noch erkennbar. A nětko přińdźe wobraz čisło 27. 1921 wopyta nuncius Eugenio Pacelli, kotryž bě pozdźišo bamž Pius XII. Chrósćicy. Z wulkej swjatočnosću a procesionom wšelakich narodnych drastow jeho tehdy witachu, tuž tam nětko tež jeho widźiće na tutym wozu ze wšelakimi narodnymi drastami. W lěće 1925 je so potom tež kapałka natwariła we wsy za padłych wojakow prěnjeje swětoweje wójny a tam wisa hišće taflička, kotraž dopomina na wopyt tutoho nunciusa. Knježe farar, što je nuncius scyła? Der Nuntius je pósłanc Watikana, der Botschafter des Vatikans wird Nuntius genannt. Der jetzige Nuntius im Vatikan heißt Doktor Nikola Eterović. Wir erwarten ihn nächsten Sonntag hier in Crostwitz zur Heiligen Messe und zur anschließenden Prozession. Nimo toho widźiće za tym hišće podawk z lěta 1975, to mjenujcy wopyta tehdomniši kardinal Karol Wojtyła, krakowski arcybiskop a pozdźiši bamž Jan Pawoł II. Cyle tajnje Chrósćicy, nichtó dale wo tym njewědźeće. Pódla běštej jeničce farar Kral a farar Zalowski a tehdom 10-lětny Achim Dučman, kotryž tež dźensa ze swojej trompetu tutón swjedźenski ćah přewodźeše. A woni su tam zady jenu siluetu jednoho pomnika tež zhotowili. Wuwěrne. A nětko hladamy na wobraz čisło 28. Skawarjo w Hórkach so prezentija přez wjes Hórki. Die Steinbrucharbeiter in Horka sind im Bild 28 dargestellt. Von 1812 bis 1982 wurde in den Steinbrüchen in Horka gearbeitet und Granit abgebaut, vor allem für den Straßenbau. Karl Halbach bě do wójny mjenujcy tu w našim regionje najwjetši dźěłodawca cyłeho regiona. Něhdźe 240 přistajenych tam běchu w Hórkach, kotřiž su w skale dźěłali. Zhornc eksportowaše so w NDR samo hač do zapada a pječa su Hórčan kamjenje tež w mnichowskim Olympiastadionje zatwarjene. Als die Steinbrüche in Horka eröffnet wurden, brauchte es natürlich auch Transportmöglichkeiten, da es keine Zugverbindung gab, die durch Horka geführt hätte, brauchte man also einen Fuhrbetrieb. Und der wurde damals mit dem Steinbruch quasi ins Leben gerufen. Und die Steine wurden transportiert zum nächsten Bahnhof nach Neschwitz oder in die entgegengesetzte Richtung. Wobraz čisło 29, lazaretny ćah, předstajeny wot Hórkow. Tuž je so wčera wječor trochu stróžił, jako je widźał, zo su naraz wojacy přišli do swjedźenskeho stana. Haj, to běchu wojacy z Pólskeje, woni mjenujcy wupožča Hórčanam tu swoje uniformy a sami so tež wobdźěla. Pólscy přećeljo z Łodźa, tak je so mi prajiło. Sie sehen hier Soldaten in Uniform und das sind, so wurde mir gesagt, originale Uniformen aus dem Zweiten Weltkrieg der polnischen Soldaten. Haj, wójnska fronta hibaše so mjez serbskimi wjeskami tam a sem. Kónc wójny surowe boje mjez pólskimi, sowjetskimi a němskimi jednotkami so tu wotměchu, tej tak mjenowanej Doliny smjerće. Ein absolut trauriges Kapitel, sehr traurig für die Gegend, für die Betroffenen. Es macht heute noch sprachlos zu wissen, was in Horka passiert ist, der Überfall auf einen Lazarettzug, wie brutal alle ermordet wurden, die dort eigentlich gepflegt werden sollten, die sich in Sicherheit wähnten. Wir achten das Gedenken der Soldaten hier in Crostwitz mit dem Denkmal, an dem unser Zug heute startete und wo sich jedes Jahr am 28. April Angehörige der hier in der Gegend Gefallenen treffen, um für die Verstorbenen zu beten und danach ja auch in der Kirche miteinander Heilige Messe zu feiern. Es war nicht nur für die polnischen Soldaten sehr schwierig und für die Angehörigen dann nachher zu hören, auf welche Weise sie ums Leben gekommen sind, also nicht in Kriegshandlung, sondern durch Überfall. An dem Tag selber sind auch viele Leute hier aus der Gegend Opfer geworden des Weltkrieges. Dafür steht vor allem eine junge Frau, Lena Kischketz, die eine gute Beziehung zu einem polnischen Gefangenen pflegte. Sie hat an dem Abend des Überfalls selber auch ihr Leben lassen müssen. Sie wurde durch einen polnischen Soldaten erschossen, weil er gemeint hat, sie hätte die Soldaten verraten, was natürlich nicht stimmt. Besondere Tragik liegt auch darin, dass auch ihr Bruder Juri Kischka sein Leben gelassen hat in Jugoslawien. Er wollte überlaufen zu den dortigen Partisanen und wurde von denen erschossen. Er hat eigentlich selber auch eine gute Beziehung gehabt zu den jugoslawischen Soldaten, aber auch da eine Verwechslung. Besondere Tragik für die Familie Kischka in Horka. Wosebje starše hórčanske žony dopominaja sej tež na to, zo su wone dyrbjeli po tym, zo su wojacy pochowani byli we Hórkach, někak 4 tydźenje pozdźišo, wšitke žony z Hórkow su dyrbjeli přińć, hdyž je tón row so znowa wotčinił, wšitke ćěła su so won wzali a te žony z Hórkow su dyrbjeli te ćěła myć a znowa zawaleć do płachtow, kotrež mějachu wot doma sobu přinjesć. Wo tym, kaje jim to było, kak su wone to zmištrowali, woni swojim dźěćom powědali njejsu. Dźěćom su wone kazali doma być, nic hladać, tohodla wot toho tež chětro mało znate, jenož tón fakt, zo su to hórčanske žony dyrbjeli činić. Wobraz čisło 30, Ćěkanje Zećanjow, předstajeny wot Zećanow. Wosebje 26. a 27. aprila 1945 so wokoło Zejic wojowaše. Wjes zničena. Hdyž tutón wobraz widźimy, móžemy sej derje předstajić, kak jo to tehdy wupadało. Auch in Siebitz wurde gekämpft im Zweiten Weltkrieg. Wjac hač 500 pólskich wojakow, tež němske wojaki su padnyli a sowjetske wojaki. Und die Siebitzer mussten die Flucht ergreifen. Na směr w Saksku Šwicu do Děčina. Na kóncu su so potom zaso nawróćili 12. meje. Mjez nimi jedna holca šła a Katka, praj mi, kaj je wona rěkała? To je rjadniska sotra Majela, wona pochadźaše z pólskeho Ćěšćina. Ju předstaji dźensa Ksenija Špitankec. Dale k wobrazej čisło 31, Domowina. Das Bild Nummer 31 mit dem Titel Domowina. Narodna organizacija je so 10. meje 1945 tu w Chrósćicach pola Natušec wobnowiła. Natušec, komuž to ničo njepraji, to je dźensniši Wjeselic Čunkec statok a tež tam taflička wězo na tutón sławny podawk dopomina. Předstaji tutón wobraz Domowinska skupina Pančic-Kukowa. Činimy dale z wobrazom čisło 32, Čas NDR. Die DDR-Zeit wird im Bild Nummer 32 dargestellt. Čas NDR, 40 lět dołho hač do 89. Tehdom je wšitko stało w zmysle kolektiwizacije, hač we prodrustwje, abo hač tež w industriji. Wšitko je dyrbjało samsne być, burstwo je so tak rjec wotstroniło. Kolektiwizacija wjedźeše tomu, zo so centralne hródźe a chlěwy Rajncy, Nuknicy a Nowej Wjesce załožichu. Nowa Wjeska předstaji tu na wuběrne wašnje, kak je so tehdom wabiło za LPG, Landwirtschaftliche Produktionsgenossenschaft. Woni su potom tež w Nowej Wjesce tobak produkowali. Tam zady woni su a woni runje tutón tobak suša. Zo by tak originalne kaž móžno było, su tež Nowowjesćenjo spytali tobak ćahnyć, ale rostlinka njeje prawje narostła. A tuž dyrbjachu tobak přikupić, kotryž so tam něke tež suši. A kaž su mi w Nowej Wjesce rjekli, su žony, kotrež dźensa na tutym připowěšćaku sedźa, tež tehdy tute spore dźěło činili. Žony maja nawozu originalne tobakowe jědlički, tych je jara mało dźensa hišće. Z nimi wone nětkole te łopjena tykaja na štryčk, zo by so wone sušili a potom tón dobry dym dawali. A Stefan Hicka tamle, tón prezentuje partajsekretara ze znamješkom. Wón je wšitko rjadował a wabił, ale jeho su woni syte měli a tróšku tež hidźili potom, ale socializmus so jo přesadźił. Wobraz čisło 33 pokaza Dyrlichec rězbarstwo. Při pućach a polach wšudźe tu w našej kónčinje namakaš nabožne symbole. Drjewjane křiže su husto dosć tež potom wot Dyrlichec rězbarstwa zhotowjene. Ralbičanski kěrchow, tón je daloko tež za Łužicu hišće znaty, přetož je wuhotowany z křižemi Dyrlichec rězbarstwa. Tež w Chrósćicach a dalšich kěrchowach so tute křiže z Dyrlichec dźěłarnje w Nowej Wjesce jewja. Tež wosada wobsedźi z Dyrlichec rězbarstwa křiže. Najwjetši, najzajimawši, najznaćiši je zawěsće tón, kotryž so chowa w Hórnikowym domje pola nas w Chrósćicach. Tón je rězbarjeny wot nana dźensnišeho rězbarja. Das Bild Nummer 34, Lehndorf. 1887 so w Lehnje prěnja cyhelnica załoži wot Jana Augusta Eiselta. 1968 so wona na moderny zawod přetwari. VEB Vereinigte Ziegelwerke. Tam produkowachu čerwjene palene cyhle, tak mjenowane klinkery, kotrež běchu tehdy jara požadane. A z lehnjanskich cyhelow je mjez druhim tež Marje-Marćina cyrkej w Budyšinje twarjena, kotruž dźensa wšitcy jako čerwjenu cyrkej znajemy. Tehdy, jako ta cyhelnica te wuswojenje dožiwi, słušeše wona jednomu Chrósćanej. Pětr Kmejč bě tam tón wobsedźer był teje cyhelnicy, dźensa jeho potomnicy dale wjedu tón zawod tam na městnje. Na městnje cyhelnicy je dźensa firma Stefana Handrika. 1891 załožichu Burja z Lejna a wokoliny we wsy mlokarske drustwo. 1896 so mlokarnja natwari a tam produkowachu potom za čas NDR požadane twarožki. Dobre słódne twarožki, na přikład Romadur a Limburger, tón w našich konsumach njebě, tón bě jenož potom snano w Intershopje abo we zapadnym pakeće. 1990 so mlokarnja potom zawrě. Wěsće, to bě tehdy wulka zrudoba, jako su tu mlokarnju začinili, su wšitcy byli zrudni, dokelž měješe Lejno tajku dobru smjetanu. Tajka druhdźe njedawaše. Štefan Handrik je so wo nje starał, tamle wón sedźi w traktoru za tutón wobraz. Jemu wutrobny dźak a wězo lejnjanskej wosadźe. Im Bild Nummer 35 wird das ehemalige Kaseritzer Bad dargestellt. 1975 bu kupjel tehdy wotewrjena. Prózdniny, te sy tam móhł přežiwić, to bě prosće krasne, mi wšitcy praja. W lěće 1989 ličachu tam samo 54 tysac hosći. Wer den Wind liebt wie ich, wird auch gut. Tule wosebite highlight, tón kozarčenjo tu tež prezentuja. Mějachu raz wopyt šlagroweje skupiny, běchu to Čerwjene gitary z Pólskeje. Ja so naźejam, zo woni něhdźe dźensa tam do wody padź, te Čerwjene gitary. Woprawdźe je krasna ideja. Witajće k nam kozarčenjo. Im Jahr 2002 wurde das Bad leider geschlossen. Gerade beim Kaseritzer Bad sieht man, man soll nicht nur darauf schauen, was nicht mehr ist. Hätte es das Kaseritzer Bad nicht gegeben, ich weiß nicht, ob wir heute das Gasthaus Fischer in Kaseritz hätten. Wir haben es und freuen uns, dass wir dort einkehren können. Wenn man treibt mit der Flut, rings um Meer und Wind und die Wellen sind, weiße Wellen aus Glas und Za Kozarčanami potom přizamknje so wobraz čisło 36. Treckelwitz war bekannt durch sein katholisches Krankenhaus mit Geburtenstation. W 70. a 80. lětach narodźi so tam we Worklecach lětnje 800 do 1000 dźěći. Kak je docyła do Worklec ta chorowanja přišła, to zwisuje ze serbinku Moniku. Wona je tón cyły areal přepodała ludźom wokoliny z tym wotkazanjom, to ma jedna chorownja nastać. Poprawom běše chorownja planowana mjenujcy pódla Baćonskeje cyrkwje. Ludźo běchu hižo pjenjezy zběrali za jednu chorownju, nic jenož tam za Baćonsku cyrkej, ale tež za chorownju, a jako rabinka Monika potom swoje wotkazanje spisa, je potom to, štož bě tam nazběrane za Baćon Čornjecy, tež sobu šło do Worklec, zo je tam ta chorownja potom wjele dźesetkow na dobro wšěch tu w wokolinje skutkować móhła a skutkowała. Po přewróće narodźichu so lětnje hišće něhdźe 300 dźěći w worklečanskej chorowni a nažel dyrbješe so w lěće 2000 zawrěć. Originalne chorobne sotry, originalne baby a samo originalne lěkar Žur sedźa sobu na wozu. Wone su tehdy dźěći tam porodźili a kaž je mi knjeni Nowakowa rjekła, je wona jeje žiwjenju 3258 dźěćom na swět pomhała. Jeje wnučk Syman bě tehdy posledni pacient, hdyž móžeš tak rjec. A tež wona bě tehdy original worklečanskeje chorownje. Witajće k nam. 30.7.1971. Na tutym dnju se jedna sławna wosobina narodźiła, kiž dźensa bydli w Nukncach, Marko Smoła Šumpjela. Wobraz čisło 37, worklečanske wosobiny. Hrabinka Monika von Stolberg da kapałku we wsy natwarić a financowaše tehdy nowotwar šule a postaji, zo so w Worklečanskim hrodźe chorowanja zarjaduje. Michała Hórnika tu tež pokazaja, to běše serbski katolski duchowny, kulturny stawiznar, filolog, spisowaćel a redaktor, potajkim allrounder. Hódne naspomnjenja je tež, zo je 1904 ta prěnja žona w serbskej narodnej drasće na kolesu jěła, a to přez wjesku Worklecy. A znači braškojo Michał Winzer, Jurij Handrik a Pawoł Kindermann. A tam widźeće hišće Maxa, kotryž dźensa swojeho dźěda předstaji. Čisło 38, sportowa jednotka Chrósćicy, das Bild Nummer 38, die Sportgemeinschaft Crostwitz, 1981 gegründet, nach längerer Pause neu belebt. Im Verein wird neben Leichtathletik und Volleyball vor allem Fußball gespielt. Die Anfänge des Sports reichen allerdings bis in das Jahr 1896 zurück. 160 čłonow mamy a z tym je to tež najsylniše towarstwo w Chrósćicach. A sće wy wědźeli, zo to njebě poprawom koparske towarstwo, jako sportowe njeje, poprawom bě to jedyn Segelflugverein a tak su z tutymi lětakami lećeli. Volleybališća su zady, koparjo tu prědku a cyle prědku swětowy mištrojo. Prezident je Tadej Cyž a geschäftsführer je Rico Poling zes Wotrowa. Die Crostwitzer Passionsvereinigung wird hier im Bild 39 dargestellt. 1936 zahrachu wosadni passionsku Runa Wjenkec žurli, štož su dźensa Krawčikec, 39 a 47 cyrkwi. A potom předstaji so passionska hra w Chrósćicach z lěta 1995 kóžde 10 lět, sekcija towarstwa Cyrila a Metoda. Chróšćanske pasionske zjednoćenstwo tute přeco organizuje. Štyri Jězusa w Chrósćicach mějachmy, 1995 bě to Wendelin Brězan, 2005 Roman Mark, 2015 Marko Dźisławk a na swoju premjeru čaka hišće Fabian Heduška, naš nowy Jězus w Chrósćicach. W septembru potom je tak daleko. In diesem Jahr gibt's eine Besonderheit. Viele Vereine, die auch Passion spielen aus Europa, werden hier in der Region ihren Kongress abhalten, auch in Crostwitz. Deswegen gibt's dieses Jahr die sogenannte Europassion. Wobraz čisło 40, to je serbska pčołnica. Katrin Matkec je matka serbskeje pčołnicy. Serbja su wšako jako dobri pčołarjo znaći a to po cyłym swěće, to móžemy tak rjec, přetož je wunamakar moderneho pčołarstwa był Serb. Širach to bě. 1906 załoži so tu w Chrósćicach ta serbska pčołnica. Za čas nacionalsocializma dyrbješe swoje dźěło nažel přetorhnyć, ale so potom po nacionalsocializmje znowa wozrodźi jako zjednoćenstwo. Tež čas NDR přinjeseše pčołarjam nowe wužadanja a předewšěm tež přewrót tute ze sobu přinjeseše. Wosebje w rukach Jana Wjesele je to ležało, kiž běše něhdyši předsyda, dźensa, kaž prajene, je to Katrin Matkec a te čołki lětaja nic jenož tu prědku, ale zady zaso kedźbujće, pčołarjo, zo was te małke čołki tamne njekawnu. Pčołarjo wabja jara za to, zo by so młodźi ludźo znowa za to zajimowali, za pčołarstwo. Dźensa rěka, pčołki skoro docyła wjac njekawaja. Su jara lubo. Čisło 41 so Chróšćan Coach prezentuje. To je pěstowarnja ze žłobikom, tam pěstuja tež wězo dale serbske nałožki a tradicije. Wot lěta 1952 mamy tu jednu pěstowarnju, dźensa wona steji při šuli, a to wosebite na tutym Chróšćan Coachu je, zo tam žane róžki njedawaja. Widźiće pilnje dźěłaćerske pčołki, to su wězo te kubłarki, ćeta Angela je pódla, ja widźu, ćeta Angelika je pódla, knjeni Čemarowa, wšitke te pilne pčołki a tam wězo tež te małke pčołki wokoło nich kruža, pěstowarske dźěći. Wjeselimy so, zo sće tež wy pódla na swjedźenskim ćahu po wašej wsy. Haj, to je naš přichod, tam zady wón běži, A chcemy so nadźijeć, zo budźeja woni snano za połsta lět tež zas tajki rjany swjedźenski ćah tu wuhotować. Potom budźeja woni ći, kiž budźeja jako wosobiny swójbne nany, swójbne maćerje potom tu sobu běžeć we swjedźenskim ćahu. Dujerska skupina Chróšćanscy muzikanća w wobrazu 42. Z lěta 1979 wšak mamy tu w Chrósćicach hižo tajku dujersku kapalu. Wažna wosobina w tutym zwisku to bě Handrij Wenk z Prawoćic, kotryž je muzikantow nawjedował, so wo to postarał, zo mamy tu hudźbnu šulu w Chrósćicach. Dźensa je Roman Wjesela předsyda tuteje kapały a woni hubjene hraja, to smy wčera wječor słyšeli. 20 hudźbnikow a spěwarjow z třoch generacijow, generationenübergreifend wird die Blasmusik bei den Crostwitzer Musikanten geliebt und gefeiert. Das sorbische Nationalensemble Höflein załoži so w lěće 1980. Gegründet wurde das sorbische Folkloreensemble Höflein im Jahr 1980. Swědči potajkim lětsa swoje 45-lětne wobstaće, tak dołho su hižo na jewišćach tu we Łužicy, Němskej, ale tež zwonka Němskeje po puću. Tak po bychu na přikład hižo w Rumunskej, w Čěskej a tež w Pólskej. A jedyn z wulkich lětušich wjerškow je wězo folklorny festiwal Łužica. 42 dargestellt. Was heißt dargestellt? 1979 załožene, 20 hudźbnikow a spěwarjow z třoch generacijow, generationenübergreifend wird die Blasmusik bei den Crostwitzer Musikanten geliebt und gefeiert. A nětko Haj, a to je posledni wobraz. Kak budźa Chrósćicy w lěće 2100 wupadać? Što nas wočakuje, kotre wužadanja čakaja na nas, to su prašenja, z kotrymiž je so chróšćanska młodźina zaběrała. Woni rejuja hišće, to je na kóždy pad jara rjenje. A snano jedyn abo tamny z nich lěto 2100 a mejemjetanje 2100 tu w Chrósćicach tež hišće sobu dožiwi. 44 wobrazow, to bě 44 razow sylne zaćišće. Zapłać Bóh wšitkim sobuskutkowacym, zapłać Bóh wšitkim, kiž su toto na nohi stajili, tym organizatoram, tym, kiž su sej mysle činili, kiž su w tych wjeskach, tych jednotliwych ludźi hromadźe honili, wabili. Uwe Macka, Katarina Jurkowa, Michaele Skorjenkowa, Katrin Mönkowa a Maria Maccyna běchu ći hłowni zamołwići. Allen noch gute Unterhaltung, noch gute Gespräche, Erlebnisse und auf ein Wiedersehen in Chrósćicy. Oj, modry, ja was znaju, ja sym zaso. Łužica, Łužica, dokal dźěš, mój raj?